at palablaban mu la king api ning malasinta mu. Itubud me ing kekang Espiritu. At ibayu me ing mabilug a yatu. Manalangin tamu. O Dios, a pepasala karing pusu ding mapamintu keka, king sala ning Banal a Espiritu, ilugud mu kekami ing yagyag na keka sa niting mesabing Espiritu, ban mabiasa keng dapat king matulid, at nubabang parati king kekang tula. King uli nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ume ka keni, Espiritung miglalang, kaladuang mamaus, tipan me at lawan, at king mal mung grasya keka lang dinan, salung lelang mu king grasyang kekang katmuan. Nung ala kekami patak mung kasaupan, karening pusu mi a babie pasikan, ala ping malinis at e sa mimusingan ikeng sablang taung purus keng dewakan. Linisan mu kami, Ginu, ing karinatan mi, tugtugan mu naman ining kailangan mi. Mayna keng tutu, ngening sasala kami, ibie mu kekami ing ikasikan mi. Palambutan mu ining kekeng kasiasan, ipali mu ke keni nang karimlan, king pangalili mi matulid a dalan, ituntun mu kami ketang katuliran. Ikami pung kekang tapat manalig at mababalug, keka kukulait. Ing pitu mung kalam, aduan ming mapilit, ipagkalub mu pu ing Espiritung lawit. Dinan mung tulid dapat kabanalan, dinan mu keng wakas kapaldaran, dinan mu keng ablas king kekang tuknangan, alang kapupusan at kapainawan. Panalangin king aldo-aldo. O sinta ning Dios, banal na kakabalu ning alang anggang Ibpa at ning kanuanan a Anak mu. Espiritung mayupaya, mapamatula, malugud karing sablang malungkut at talapanwalu king anggang kasakitan, nung king maragul mu pung ikaligaya, apakirasan mi keka, ibie mung malugud kekami. At nung ali, ibie mu kekami itang lalung makanayun king kasuyuan keka, at king kayap ning kaladua mi. Amen. Panalangin king mumunang aldo. O Dios, a pepabiasa karing pusu ring bininyagan king aslag ning Banal a Espiritu, ibie mu pu kekami ing kalam ing kabiasnan, kanita pakamalan mi ya at paulagan ketang kabagayan na pibandian banua at pikasaman mi ing kamulangan a dapat ning yatu. Amen. Pamagtagulaling king Banal a Espiritu. O Ginu kung mengabus, ika ing sinabi, Aku aduan ku ing Ibpa at ibie ke keka ing metung a aliwang mapamatula, ban akayabe ye ing kapilanman, ya ing Espiritu ning katutuan. Tatagulaling ku ing sarili ku king banal nang Espiritu ning Dios. Espiritu ning sinta, a menibat king Ibpa at king Anak, igising mu kanaku ing mayupayang pamamale mu king kaladua ku. Imulat mu karing mata ning kaladua ku, ba kung atalastas ing e matating aslag ning grasya mu. Sasamban a Espiritung Banal, lunusan mu ing kailangan ning isip ku at ing kainan ning pilubluban ku. Salan mu ku at pasiknangan, ba kung isalbag at isambulat ing sablang tuksu. Ilugud me kanaku ing kalam ning kabiasnan, kalam king isip, ba kung masalang apakirasan ing pamakisigasig king banal mung turu, at iti lubus ngan para king lusuk nang ikarangal at ikaligaya ning Dios. Ilugud me ing kalam ning kaukulan, Ban king aslag mu, lalung tumibe ing kasalpantayanan ku karing katutuan a alang angga. Ilugud me ing kalam ning kausukan, ba kung apiling mayap ing paralan, at itang lalung makawili king Dios. Ilugud me ing kalam ning sikanan lub, ba kung manatili lalaban alang takut king sablang marok. Ilugud me ing kalam ning beluan, ba kung abalu ing tungkul ku king bie kung sarili, king pamangilala at katapatan karing utus ning Dios. Ilugud me ing kalam ning lugud o piedad, ba keng idampal ing salu ku karing bitis nang sugatan Jesus. Layun ipakit kanaku ing mebusbus nang katalindikingan, at manalig ku king kakamal-kamalan nang daya a miyabie king kaladua ku, king kapamilatan ning sakramentos. Makasiklaud ku arapan mu, O Ginung Dios, mapamatula, pagkalaman me ing banal a takut ning Dios, ba kung atalastas ing kaparalangalan ning yatu, at ing kailan kung pasalamat at balikid kung lugud ning Dios, ing pamaglaban ku king Ginu at Dios ku. O kabanal-banalan a Espiritu, kupkupan me ing meto yatu, karing pitu mung kalam, ingatan mu kung susuyung tapat, angga king kamatayan, anggang e ke akamtan ing korona ning bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Kagalayan king Espiritu Santo. Ume ka keni, Banal a Espiritu, manibat king banua, layun ipabal mu ing metung a aslag babo ning yatu, ning kekang sala alang anggang sepu. Ume ka keni, Ibpa ding maluka, ume ka keni, talapamie palad, at mamamalale ampon pangpasala, ikeng alang palad king grasya mewala. Mapamatulang tapat, bukud sarili, mayumung karinan nining kaladua mi. Kanuanan nang lub at datun a tune, Santong Mamatula, damdam ka kekami. Kapaynawan mi kekeng pamanyapat, parimlang mausta king paling sisikat, ambun a masasampat keka makakayap, tula ming mibata king kabilyan sindak. O kalugud-lugud a sulung maulaga, mayubu, masala at kayamayama, dening kekeng pusu a lubus malsinta, king kekang kasalan, dapukanan mu la. Ika ing tapat santungan meyaus, ulung e matati king kalam ning Dios, pabanalan kaladua a ping sakdal saup, lulub ke kekami karing pitung kalam. Tapat kang pangaku ning Ibpang miglalang, ikang taliri ning gamat nang wanan, dirin mu keng sabi ampon katuliran, ding kekeng panandaman, salan mu pu, Ginu. Dimla na ning pusu keka pung ilako, ilig ming karokan keka sa sumuku, pasiknangan na ke ning kabanalan mu, uli mu, lisya ya demonyung salang mi. Santang kapayapan kamtan ming parati, at nung king lakad mi ikang tutukyan mi, sablang kasalanan apangilagan mi. Uli mu ing Ibpa akilala mi ya, at ing Anak naman antimurin keta, at keka Espiritu ibat karela, mabie pa maniwala salpantaya kesa. Ing anggang kapurian king Ibpa ibie mi, at anti king Anak a mete migwagi, at keka Espiritung malugud kekami, ngeni at kapilan man dapat datang parati. Manalangin tamu. Makirapat king kanuanan ning kaladua, Espiritu ning sinta, sasamban da ka pablasang panibatan na ka ning kekeng alang anggang kapalaran at pasalamatan da ka, uling ari kang talapamie kayapan at talatanggapan mi ibat king katasan. Salan mu pu ing kaisipan mi, pasiknangan mu pu ing pilubluban mi, linisan me pu ing pusu mi, at patawaran mu pu ing kabalatungan ming maralas sinalangsang king mangayumung tigtig na kekami king grasya mu. Pagnasan mi king paintungul ing maging binakeng mapamintu king aus mu. Kekami bakeng mangaintulid numabang king tulang babie ding kalam mu at bunga karing kaladua. Ipagkalub mu kekami iting Espiritung kasantu-santusan. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a gatpanapun pu. Yabe tala pu king panalangin tamu ding makatuking kapasalamatan at kayaduanan at ding karelang familia. Adolfo Garcia, Ramonita and Ronald Bolos, Ladies of Charity, CPC San Agustin, Catholic Women's League, Benedict Ezekiel and Lucas Jacob Padrinao, Pedro Jr. and Juliana Salonga, Ariel and Desi de los Reyes, Manuel, Epifania, Doc Mike, Lisa, Marvin, Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Mandrick Micaela, Erica Liangco, Victor and Benji David, Melay and Bong Danan, Kennard and Anna King, Juanito, Jaime, John John, Jolie, Javier, Clarita, Ryan and Mau David, Melody and Mike Mendoza, Santiago Nireo and Jotan Tengco, Joseph Alfred and Miguel Salonga, Alfredo and Alicia Kayanan, John Alfred, April, AJ, Anika May, Aliana Marie Kayanan, Jasmine and Bong Minaves, Marcy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Frank and Francis Langco, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Liza Kayanan, Joseph and Lisel Safanta, Edgar Gatus, Primitivo Ponce, Peter and Aurora Turla, Ben and Gloria Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jeng Castro, Cheryl Regala, Romeo and Roa Manlutak, Basilio and Baby Manlutak, Jose Roque, Joel and Ann Hinco, Jose, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Ami Sikat, Teresita, Renato, Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernald, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Liza, Eleonora David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Giao family, Jam Librea, Joseph Hinco, Tonton Torres, Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Bless and Christopher Apimwar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Iris Mercene, birthday, Algie Mendoza, Sherwin Manlulu, Francianel Gozum, Aneha Sahagun. Safe travel, Corazon Mauricio, Harris Warren. Para king makapasubaling kayaduanan di Ampri Heroso, Jenica Camiling, Micah Eunice Celis, Mildred Salazar, Mignon Natik, Zenaida Evangelista, Giao and David family, Abreta, Ralph and Raymar Manlutak, Joel Malit, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Ruth and Ann Leo Chris Manlutak, Paul Albert and Patricia Ann Parico, Abner Eugene Gozum, Roderick Boyet and Rexen David, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Agnes David, George and Marilyn Hinco, Mark Henner and Jerry May Faharit, Michelle and Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Aldrin, Aaron, Eliza Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatos, Arcel and Sangrila Gilas, Franceline Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Vitug, Minerva, Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Cecil Cruz, Rain Jasper Bisda, Junsen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Leo and Chris Charing, Willie and Irene Castro, Christian and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, James Benedict Layug, Conrado Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Betty Ong, TJ Castro, Randolph Latorre, Marjan Abande, Ruel Bautista, Eduardo Rosario Gilas, Chit and Ruben Angeles, Nedi Macalino, Cherry Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, J and Chi Carreon, Patrick, Jenna and Miguel Rivera, Kylie Justin Hinco, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shutles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Clerk Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Lita Manarang, Isagani and Rima Mercene. Para king malagwang kapaldanan di Among Rao, Trinidad Lampasa, Gladys Abancio, Lourdes Escabillas, Jesus Estrella, Corazon Mauricio, Lenny Carreon, Cho and Lita Tantenco, Honorata Bustos, Edward Manlutak, Ricardo San Epifania, Epifania Liangco, Melchor and Reynaldo David, Tess Baging, Nereo and Joe Tantenco, Fernan Clemente, Crisanto Taruk, Lucia Flores, Karen Bautista, Marcelino Lagman, Jane Caburata, Raquel Culala, Gabriel Ragonesi, Rita Tionco, Catalina David, Arceli Valerio, Nita Cortez, Divina Ignacia Evangelista, Alfred Santos, Marilu Douglas, Felicito Dizon, Colin Sebrano, Flora Tambalo, Kenken Rosal, Lucina Taruk, Ernesto Mendoza, Jesus Franco, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Dorita Paguntalan, Rebecca Clemente, Virgilio David, Romeo Lasco, Frank Espinosa, Saturnino Cortez, Ines Torres, Shakesis Meneses, Rosalie Bautista, Arsenia Inco, Josie Inco, Jerry Cruz, Richard and Gilbert Cuenco, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Caninero, Estrelita Soriano, Jordana Mesetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Enedita Between, Behata Caninero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Gloria Lopez, Lucia Infante. Para king kapayapan ding kaladua ra di Virgilio Neil Patrick, Deborah Ann, Antonio Jose Maria, Sisto Savina Oliva, Beda Benedicto, Floriano, Gregoria Mariano, Emedina Inco, Alejandro Guillermo, Alejandra, Policarpio, Raymundo, Romero, Paquito, Eddie, Ponciano, Simeon, Eutolio, Magdalena, Magdalena Pecson, Santiago, Anselma, Serrano, Natalia Riz Aguirre, Carmelito Lopez Sr., Castor Oliva, Rosalinda, Rosita, Carding, Rolando, Clarita, Rosalinda, Rodolfo, Generoso, Ricardo, Parico, Mixron, Kitlong, Lucina Taruk, Medardo, Romeo, Domingo, Raquel, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Cosme, Jose Apolonio, Fernando, Casey, Remeo Sr., Pablo Sr., Margie, Miguel, Pasencia, Annie, John King, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Pedro, Catalina, Ernesto, Milagros, Berta, Marivic, Martin, Dominica, Jeronimo, Pablo, Victor, Melquisedes, Belen, Benicio, Corazon, Marvin, Arthur, Dominador, Boboy, Dado, Andang, Dolfo, Epang, Calle, Julieta, Maria, Francine, Emerenciana, Salvador, Reino, Lucia, Jose, Ronnie, Virgilio, Roland, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francisco, Milagros, Josefina, Rogelio, Celerina, Francisco, Victoria, Pablo, Epifanio, Oscar, Felipa, Rachel, Orit, Obstain, Nathaniel, Abel Sr. and Jr., Rosita, Paulina, Feliciana, Macario, Consolacion, Priscilla, Edward, Danilo, Perla, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Caleb, Lorenz, Jove, Karel, Julieta, Joan, Salvador, Maria, Josefa, Fernando, Alfredo, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Jaime, Kiel, Carbin, Renato, Clarita, Domingo, Almario, Anacleta, Pacifico, Benita, Alice, Jerry, Ruben Sr., Alfredo Sr., Teresita, Charmaine, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Enaro, Nestor, Irene, Cecilio, Rafi, Randy, Charlie Fernando Francisco Sr., Ignacio Jomer Feliciano Sr. and Jr., Modesta Erlinda Fermina Pedro Marcial Godofredo, Teodoro Sr., Teresita Eric Serafin Rosalinda Victoria, Marcelo Ernie Justin Mirna Pablo Arsenio, Maria Benedicto Angel Veronica Valentino Rosalina, Ricardo Eduardo Normita Dencio Lita Belen, Silverio Romeo Elena Sabina Margarita Francisco, Jonathan Abel Sr. and Jr., Rosita Nathaniel Paulina Elfeda Felipe Paul Christian, Philip Vincent Macario Flora Alfredo Sr., Adelaida Romeo Tito Lourdes Bernardo Hayden, Leonila Heidi Loy Arsenia Honorio Magdalena Emmanuel, Angelina Gertrude Celidonio Cesar, Rogelio Oscar Angela Francesca, Precious Angel Ruben Ernesto Eduardo Juana Pedro Mariano, Patria Emmanuel Rosauro Marcelo Pacifico Sr. and Jr., Ernesto Alfonso Jerome Maria Julian Simeon, Lauriana Felino Salome Jose Sr., Isabel Angel Amparo Felicidad Melanio Paulino, Patricia Among Jose Giao, Doctora Benvenido, Antonio Florentino Loreta Pedro Cecilio Julio Julia Medalia, Amilcar Renato Rosario Flora Melchor Leonila, Constancia Froilan Quintin Sr. and Jr., Belenciana Roberto Belen Dominador Cristeta Antonio Maria, Emerenciana Marcial Trinidad Roberto Mirihilda, Lebrada Rodencio Reynaldo Nenita George Torres, Antonio Victor Damasa Cosme Marcelina Carmelita, Noel Takeshi Nestor Hilarion Cristina Roberto, Nestor Jess Pascual Mary Josephine, Hilda Melchor Nenita Harolin, Jolani Carmelita Isidro. At ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili sa kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, karing pamikatagun, aye tamu inyawad ing presensya na ning Apung Ginu, karing panaun misasakitan tamu, karing panaun daralan tamung kapagsubukan, karing panaun a arapan tala ring dakal a problema, at e tamu inawad ing keyang saup at grasya, manyad tang kapatawaran keya. Ginu, ika ing Ari ning mabilug a yatu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, sinabi mu, ing potang pakikitan mu keng pasibayu, ding pusu mi mikatmuan la king tula, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, patnubayan mu kami, ban keti pasulip, takman mi na ing tula banua, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pigkaluban mu keng bie alang angga kapamilatan nang Kristong kekang Anak, a mibangun king kamatayan, at ngeni makalukluk dane mung wanan. Potang datang neng pasibayu king ligaya, piblasan no ngan sana king bie alang kapupusan ding sablang mibait nang pasibayu king binyag. Iti aduan mi, kapamilatan na mu naman ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat ding Apostol. Inyang i Pablo atyu Corinto, misan a bengi menakit yang makapatilip nung nu na sinabi ning Ginu keya, E ka tatakut, bagkus isundu mu ing kekang pamagsalita, at e ka miminalub, uling kayabe mu ku. E na ka ananu balang ning ninuman, uling keraklan karing tau king siudad a iti kanaku la. Inya i Pablo, menatili ya Corinto, kilub ning pabanua't kapitna, tuturu na karing tau ing amanu ning Dios. Kanitang i Galion, mitulduan yang maging gobernador ning Acaya, ding Judio misasanmetung la, dekap de i Pablo at delum king usgadu, ing taung iti ngarang sinabi, Amuyutan ne ring tau ban samban king Dios, king paralan yang makasalangsang king yuyutus ning batas. Inyang magmula neng manakit i Pablo, i Galion nganang migsalita karing Judio, Nung iti sana pisasabian makapatungkul ya king metung a kamalian o metung a krimen a merapat, matulid tutu kung pakiramdaman, ikong Judio. Dapot anti na ning iti, pialimbawanan tungkul ya karing amanu at karing lagyu, at king sarili yung batas, ikayu mismu ing sukat lutas kaniti. E ku malyaring munye kayatulan tungkul kareting bage. Tinabi nong lumwal king usgadu, pisaupsaup de i Sostenes, ing pamuntuk ning sinagoga, at penumbuk de king arapan ning usgadu. Dapot iti e na bitasang pinsinan Galion. I Pablo menatili ya kayabe ra ring kapatad karin Corinto, Kaybat likuan na la at miglayag ya papunta Siria. Kayabe no ri Priscila at i Aquila. Dapot bayu ya tinulak ing sasaken da, menata ya king Siria at pepasatsat ne ing buak na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pung pakibat tamu, ing Dios ya ing Ari ning mabilug a yatu. Ulitan taya pu. Ing Dios yang Ari ning mabilug a yatu. Ikong sablang tau, makpak kayu, king mitmung tula king Dios, kulisak kayu. Uling ing Dios a kakatas-katasan, sukat yang pitakutan king mabilug a yatu, ya ing Ari sakdal degulan. Ing Dios yang Ari ning mabilug a yatu. Pepailalam no ring tau kekatamu, at pasakup no ring bansa kekatamu. Ya ing memili king labuad a kekatang tuknangan, a bandi nang Jacob a bina nang kaluguran. Pakibat. Ing Dios yang Ari ning mabilug a yatu. Papanik ya ing Dios king trono na, busal ning masayang kulisak, at tiup ning trumpeta. Magkanta kayung kapurian king Dios, dalitanan yeng kapurian ing Ari. Pakibat. Ing Dios yang Ari ning mabilug a yatu. Mipaku king krus alang-alang kekatamu, ing Ginu mibangun neng ibat king kutkutan. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, "Ing katutuan sasabian ku kekayu, tumangis kayu at lungkut. Dapot ing yatu tumula ya. Lungkut kayu, dapot ing kekong lungkut miyalilang tula." Neng miraramdam ya ing metung a babai, malungkut ya uling dinatang na ing oras ning pamagkasakit na. Dapot potang abait na ne ing keyang anak, e na ne aganaka ing kasakitan a delanan na. Tumula ya, uling abait na ne king yatu ing metung a anak. Makanyan mu naman kekayu. Malungkut ko ngeni, dapot pakikitan da kayung pasibayu, at ding pusu yu mikatmuan la king tula. E na ya dayu ning ninuman ing tula yu. King aldo ita, ala na kong aduan nanu pa man kanaku. Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pa yan, at sisilim na, malulam mu. Mayap a malulam pu kekayu ngan, kaluguran kung kapatad. Susundu tamu ngeni ing pamiguna, mapigmulan tamu napun, nung sinimba ko pu napun, aku namang migmisa, e ko pa kaya sasawa. Napun sinabi nang Kristo, "Sagli na mu, e yu na ku akit. At kaybat ning ditak a panaun, akit yu kung pasibayu," ngana ne. Susundu neng Kristo ngeni ing pisasabian at sasabian na kilub na nitang ditak a panaun a ita, pilatan na nitang e yu ku akit, ampong akit yu kung pasibayu, nanung malyari karin, sasabian na datang ing panaun a lungkut kayu. Datang ing panaun, magkasakit kayu. At pekitulad ne king babaing miraramdam na Nanung buri nang sabian nita? Makaoras neng manganak. Atin pung ima kekayu, magtas la pung gamat. Len ta namu, nung tutu ing sasabian nang Kristo, makanta pin pu. Ne? Potang ume na kang manganak, balu mung magkasakit ka. Pero potang abait mu ne at ikit mu ning bingut, kalingwan mu ing sabla mung kasakitan. Awa, o nang manatili, matula ka. Sa wakas, ngana, misapwak ya rin, ngana. Eh? Makanta mu naman kanu. Makanta ing sukat nang dalanan nung atin kang buring ibait. Agyang nanu ya pa yan. Nung atin kang buring ibait, dumalan at dumalan kang sakit. Eh? King sakit, ating mibabait. Ketang pilatan a ita, kaybat meng e akit, angga ketang akit meng pasibayu ketang pilatan a ita. Atin ka man dalanan kasakitan, iti uling ating bayung mibabait. E mu makanyan mu naman, potang magaral ka, manigaral ka lisyun, sumulat ka, mag-exam ka, magpakasakit ka. Kaybat, mipasar ka at mag-graduate ka. Pwede kang mag-shortcut. Pwede meng puraitan. Makananu, mangopya ka. Pero, alang mibait nung mengopya ka uling ala kang abalu. Alang mitanam king kekang utak. Ne? Op, anyang papaglolo kayu, mangalaga. E mu, buri mu itang maglolo keka, asne pa kabanglu. Bat ya pang mindilu. Ne? Kaybat, buri mu menipun ya, bang atin yang pagregalo keka. Bayu ne akwa itang kekang matamis a oo. Ne? Kapagkasakitan me pa, e mu ne man tambing-tambing na mung isuku ing bataan, ne? Babait mya naman itang lugud mu ketang tau at susubukan mung ibait mu naman ibat kaya itang nung tune na kaping kaluguran. E mu makanyan potang ita nang ordinaryu nang maglutu ka king kasakit nang mamalengke, ne? Gilyan mu pa, gisa mu pa. Pero, mawala ing pagal mu, potang tikman mu, kanyaman na nga mu. Aku kasing miglutu e, aman ta. Nanung payabut ning Apung Ginu? Dake ning bie tamu ing sakit. Dake na ning bie tamu ing masakit. At e na pangaku ning Apung Ginu ing istung sinalpantaya ka kaya milako ing sakit ning bie. Menakit na kong bie ng alang sakit? Ala. Pero ing sasabian ning Apung Ginu, king talasalpantaya, ing talasalpantaya akakit nang lampas ning sakit a ita atin pang manenaya. At nanu ita? E mu itang atin kang babait. Not only that you produce something outside of yourself, e mu itang atin kang beit a bayung anak, e mu itang atin kang beit a atin kang alutu, atin kang pigpagalan, atin kang diploma. Nune, king oras na mu naman ning kasakitan, ating mibabait king kekang pilubluban. Ngeni mung pandemya, uling anang kasakit ing atsu ka king bale, pilanu mu sa retang, biasa la palang tumerak, biasa lang me mag-video, me manerak, ne? Pilan la retang ngening pandemya, uling ano kaini, ikwa rang alilip anggang malan king bale. Biasa la palang manayi, biasa la palang mamintura, biasa la palang mananaman, biasa la palang gawang tinape. Dakal a linwal ibat king kekatamung pilubluban, ay e tamu naman sukat akit nung e tamu mu naman dinalan kasakitan. Aganaka ku pu anyang mabie la pu ri apu ku, kwentu da, anyang panaun na pon kasakit a kasakit, ada. E ra balu makanarang pagkasya ing abias, uling ditak ing pamangan, ne? Gawan da kanu itang kamuti, yalu da ketang karelang tutun a nasi. Ne? Banta itang nasi mikalasa, itang kamuti malutu ya, mabsi la ngan mipapamilya. Ita makanta, Panaun ning kasakitan, pero agyu mung gawan at palwalan ing makasalikut a kanuanan. Ating kalam king kasakitan nung kekang pibatan. Ing sakit ating ibait. Amen. Amen. Ing Ginu pepakit ya kang San Pablo at ngana, e ka tatakut, uling kayabe mu ku. Aduan ta ngeni king Ginu, ing gawa na katamung ating kamalayan king dibinu nang presensya, at kapamilatan na niti makapakirake ta king keyang tula. Nga tamung manalangin, Dios ning tula, pakiramdaman mu kami. Ulitan taya pu. Dios ning tula, pakiramdaman mu kami. Ginung Dios, alang sigla ing aldo-aldo ming pamibiebie. Parati mung ulit-ulit ing daraptan mi. Bustan mung manakit keng tula kareti. Antimo ing depatan mu kilub ning dakal a banua karing Nazaret, ipanalangin ta king Ginu. Dios ning tula, pakiramdaman mu kami. Ginung mapamakalulu, maimut kami, e kalingwan ing kekeng sarili, bustan mung akit mi ing tune tula king pamanyuyu mi karing aliwa, ipanalangin mi keka, O Ginu. Dios ning tula, pakiramdaman mu kami. Ginung malugud, ing yatu mitmu ya karing taung danupan, karing taung atyu king kasakitan at mamamate. King kailan dang palad, bustan mung abalu ra ing dibinung tula king paintungul a pamanyubling mie, ipanalangin ta king Ginu. Dios ning tula, pakiramdaman mu kami. Ginung maligaya, magobra kami, balisa at panandaman ing kailan katahimikan, ipagkalub mu sa kekami ing kapanatagan ning dibino mung grasya, ipanalangin mi keka, O Ginu. Dios ning tula, pakiramdaman mu kami. Ngeni pu ganakan ta la ring dakal tamung pengakuanan karing kekatang panalangin, lalung-lalu na ring migpamisa kaniting kapagmasusyan. At mipapanalangin tamu karing sarili tang kapagnasan. Sinubling mebie at kapilan man magaring Ginu, pasalan mo ring bie mi. Ipakit me kekami ing dalan painturu king dibinung bie at tula, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Ing Ginung Jesucristo, king bunduk ning Kalbaryo, mete ya para kekatamu. Anting mamung Kordero, mete ya ban bie tamu, lugud na e mu dana. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Jesus ya ing Paskua na ning bayung balayan na, ing sala mi daun ya. Bayung e ibat kaya, kening Dios yang babie na, bie ganap alang angga. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain a ibat king kekang familia. Kaulan mi sanang matalik ing bie pigkalub mu kekami, at akamtan mi la ring pengaku mung kalam a alang angga. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting panaun ning pamanyubling mebie, inyang i Kristo meging sakripisyo Paskual mi ya. Ya pa murin ing kekaming pari, ing kekaming talapamilatan a parating para king kapakanan mi. I Kristo ya ing biktima a e na mate kapilanman, ing Kordero a misan mete na, mabibie ya manggaman king alang angga. Ing tula ning pamanyubling mebie babayu ning mabilug a yatu, kabang ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit da ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya, banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, banua't yatu mipnu king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya, banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya, mapalad ya, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya, banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Tune ka ping banal, o Ibpa, ikang panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, at binie ne iti karing keyang disipulo at ngana, tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana, tanggapan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, Alleluia. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Papakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Santo Papa, i Florentino a kekaming Arsobispo, i Pasiano a kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu ngan sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing tapat nang esposo, kayabe ding apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, alleluia. Amen, alleluia. Amen, alleluia. Amen, alleluia. Manalig king Ibpa, ing Ibpa, idala na ing kasakitan tamu, angga king kekatamung tanggapan ing kayang tula, maus tamu ngeni keya, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati ke mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Dake taya ngeni ing kapayapan nang Kristo king balang metung. Kapayapan pu kekayu. Peace be with you. Kapatad, nyo i Kristo, ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at dayang Kristo isadsad na kata ngan sana, angga king bie alang angga. Amen. Mikayu na pung papakinabang. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ingatan mu sana ring linigtas mu kapamilatan nang Kristo. Ikeng mikabus kapamilatan ning keyang pamailas at kamatayan, parati ke sanang masaya king keyang pamanyubling mebie, uling ya ing Ginu mi, manggaman king alang angga. Amen. Announcements po. Announcements po, atin. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ngan sa ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume na kayu king kapayapan. Salamat king Dios.